Herkese merhaba. Uzayın sonsuz derinlikleri, insanlığın keşfedilmeyi bekleyen en büyük sırlarından biridir. Gökyüzüne baktığımızda, milyarlarca yıldızın parıldayan ışığıyla karşılaşırız. Ancak, evrende gizlenen, daha da büyük ve gizemli varlıklar vardır. Bu belgeselde, kara deliklerin büyüleyici dünyasına adım atacak ve evrenin en derin sırlarını keşfedeceksiniz. Kara delikler, uzayda yer alan ve olağanüstü derecede yoğun bir kütleye sahip olan cisimlerdir. Yoğunlukları nedeniyle çekim kuvvetinin olağanüstü derecede güçlü olduğu bölgelerdir. Bu çekim kuvveti, ışığı bile hapsedebilecek kadar büyük olabilir. Kara deliklerin en temel özelliği, Schwarzschild yarıçapı olarak adlandırılan, belirli bir yarıçapa sahip olmalarıdır. Schwarzschild yarıçapı, kara delik oluşumu için kritik bir noktadır. Bu yarıçapı aşan bir kütle yoğunluğuna sahip olan herhangi bir nesne, kara delik haline dönüşebilir. Kara deliklerin etrafında yerçekimi o kadar güçlüdür ki, ne ışık, ne de herhangi bir madde ondan kaçamaz. Bu nedenle bir kara delik içine düşen herhangi bir şey, kara delik tarafından emilir ve kaybolur. Bu noktaya olay ufku denir ve kara deliklerin dış sınırlarını belirler. Kara deliklerin büyüklükleri değişebilir. Kütleleri arttıkça boyutları ve çekim kuvvetleri de artar. Kütleleri, Güneş'in kütlesinden milyonlarca kat daha büyük olan süper kütleli kara delikler, galaksilerin merkezlerinde bulunabilirken, daha küçük kütleli kara delikler, yıldızların çökmesiyle oluşabilir. Kara delikler, ışığın etrafında dönen maddelerin oluşturduğu akrezyon diskleriyle de ilişkilidir. Kara deliklerin çevresinde dönen madde, sürtünme ve yoğunlaşma sonucu, yüksek enerjili ışınlar ve parçacıklar yayabilir. Bu süreç, kara deliklerin etrafında gözlemlenen, parlak ve enerjik fenomenlere neden olabilir. Bu yapılar, evrende birçok farklı sürecin anlaşılmasında önemli bir rol oynar. Örneğin, kara delik birleşmeleri, yerçekimi dalgalarının kaynağı olabilir. Aynı zamanda, kozmik olayların anlaşılmasına yardımcı olabilir. Ayrıca, kara deliklerin, evrenin genişlemesi, galaksi oluşumu ve karanlık madde gibi kavramlarla olan ilişkisi, bugün aktif olarak araştırılan konulardır. Bu gizemli yapılar, fizik ve astronomi alanındaki çalışmaların önemli bir odak noktası olmaya devam etmektedir. Gözlemler, simülasyonlar ve teorik çalışmalar, kara deliklerin doğasını, etkilerini ve evrende nasıl dağıldıklarını anlamamıza yardımcı olmaktadır. Bunun yanı sıra, kara deliklerin kuantum mekaniği ile ilişki ve bilgi korunumu gibi temel fiziksel prensiplerle uyumu da aktif bir araştırma alanıdır. Kara deliklerin diğer bir özelliği ise, uzay ve zamanın kıvrılmasını ve yerçekimi dalgalarının oluşumunu tetiklemeleridir. Kara deliklerin birleşmesi, büyük kütleli yıldızların süpernova patlaması sonucu oluşabilir ve bu birleşme sürecinde yerçekimi dalgaları yayılır. Yerçekimi dalgaları, LIGO ve Virgo gibi yerçekimi dalgalarını algılayan gözlemevleri tarafından tespit edilebilmektedir. Bu keşif, kara deliklerin evrende nasıl etkiler yarattığına dair önemli kanıtlar sunmuştur. Kara deliklerin uzay ve zaman üzerindeki etkileri nedeniyle zamanın akışı da değişir. Çekim kuvveti nedeniyle zaman, kara delik yakınında daha yavaş ilerler. Bu etki, zamanın eğriliği olarak adlandırılır. Genel görelilik teorisi tarafından açıklanabilen bir durumdur. Bu fenomen, zamanın kara delik çevresinde farklı bir hızda ilerlediği anlamına gelir. Ayrıca, evrenin genişlemesi, galaksi oluşumu ve evrimi gibi büyük ölçekli kozmolojik süreçlerde de önemli bir rol oynar. Şimdi, uzaydaki bu dev yapıların keşfedilmesi için yapılan çalışmaları ve düşünceleri inceleyelim. Kara delikler, uzayın en gizemli ve büyüleyici oluşumlarından biridir. Keşfedildikleri günden bu yana, bilim dünyasında büyük heyecan yaratmış ve insanlığın evrenin doğasını anlamak için yeni bir pencere açmıştır. Kara deliklerin keşfi, astrofizik ve kozmoloji alanlarında devrim niteliğinde bir adım olmuştur. Kara deliklerin varlığına dair ilk ipuçları, Albert Einstein'ın genel görelilik teorisinin geliştirilmesiyle ortaya çıkmıştır. Bu teori, yerçekimi kavramını ve uzay zamanın eğriliğini anlamamıza yardımcı olur.
Fakat kara deliklerin gerçek keşfi 20. yüzyılın ikinci yarısında gerçekleşmiştir. 1960'larda astronomik gözlemler ve matematiksel hesaplamalar, yıldızların süpernova patlamaları sonucu kara deliklere dönüşebileceğini öne sürdü. Bu teori, 1967'de Coselin Bell Burnell tarafından radyo sinyalleriyle keşfedilen ilk nötron yıldızıyla desteklenmiştir. Nötron yıldızları, aşırı yoğunlukları ve güçlü manyetik alanlarıyla kara deliklere benzer özelliklere sahiptir. İlk kara delik gözlemi ise 1971 yılında gerçekleştirildi. Cygnus X adı verilen bir X ışını kaynağı, gökbilimcilerin dikkatini çekti. Bu kaynak, bir yıldızın etrafında dönen ve büyük bir kütleçekim etkisi yaratan bir kara deliği işaret ediyordu. 1974 yılında Cygnus X1'in yıldızla birlikte dönmesi ve belirli bir periyoda sahip olması, kara delik teorisinin doğruluğunu kanıtladı. Kara deliklerin keşfi, evrenin doğasını anlamak için büyük bir adım oldu. Bu devasa yapılar, sadece büyüleyici yapısıyla değil, aynı zamanda evrenin evrimini ve yapısını şekillendiren önemli bir faktör olarak da önem taşır. Galaksilerin merkezinde yer alan süperkütleli kara delikler, galaktik yapıların oluşumunu ve evrimini etkiler. Kara deliklerin keşfi, aynı zamanda fizik ve kozmoloji alanında önemli bir ilerleme sağlamıştır. Bu yapılar, genel görelilik teorisi ve kuantum mekaniği arasındaki çelişkiyi anlamak ve birleştirmek için bir laboratuvar görevi görebilir. Kara deliklerin içinde yer alan yoğunluklar ve zaman eğrilikleri, evrenin temel kurallarını sınayan bir laboratuvar gibi işlev görebilir. Bu nedenle kara deliklerin keşfi, kuantum yerçekimi ve evrenin yapısını anlamak için önemli bir adımdır. Kara deliklerin önemi sadece bilimsel anlamda değil, aynı zamanda teknolojik ve uzay keşifleri açısından da büyük bir öneme sahiptir. Uzaydaki bu yapıların doğası hakkında daha fazla bilgi edinmek, gelecekte uzay seyahatlerinde ve astronotların güvenliği konusunda önemli bir rol oynayabilir. Ayrıca, kara deliklerin enerji potansiyeli, gelecekteki enerji üretimi için alternatif kaynaklar arayışında da etkili olabilir. Aynı zamanda, evrenin oluşumu ve evrimi hakkında da önemli ipuçları sunmaktadır. Büyük patlamadan sonra, evrenin nasıl şekillendiği ve galaksilerin nasıl oluştuğu gibi soruların yanıtlarını, kara deliklerin incelenmesiyle bulabiliriz. Evrenin büyük ölçekli yapısını nasıl etkilediği, kozmoloji alanında daha iyi bir anlayışa yol açabilir. Şimdi de, kara deliklerin, evrenin genişlemesiyle olan ilişkisini inceleyelim. Evrenin genişlemesi ve kara delikler arasındaki bağlantı, kozmoloji ve astrofizik alanlarında uzun bir süredir araştırılan ve üzerinde çalışılan önemli bir konudur. Bu bağlantı, evrenin yapısal evrimini anlamak ve kara deliklerin evrenin genişlemesine nasıl etki ettiğini kavramak için büyük bir öneme sahiptir. Evrenin genişlemesi, 20. yüzyılın başlarında astronom Edwin Hubble'ın keşfiyle evrenin genişlediği anlaşıldı. Hubble, uzak galaksilerin kırmızıya kaymasını gözlemleyerek, galaksilerin birbirinden uzaklaştığını ve evrenin genişlediğini ortaya koydu. Bu keşif, evrenin statik bir yapıya sahip olmadığını ve sürekli olarak genişlediğini gösterdi. Genel olarak, evrenin genişlemesi, uzayın her noktasının birbirinden uzaklaştığı bir süreç olarak tanımlanır. Galaksilerin birbirinden uzaklaşması, uzayın kendisinin de genişlediği anlamına gelir. Bu genişleme, evrenin geçmişine bakıldığında, geriye doğru gidildikçe, daha hızlı bir şekilde gerçekleşmiş olmalıdır. Büyük patlama teorisi, evrenin genişlemesinin kökenini açıklamaya çalışan bir teoridir. Bu teoriye göre, evren yaklaşık 13,8 milyar yıl önce, bir noktada yoğun ve sıcak bir durumdaydı. Ardından, bu noktada, devasa bir patlama gerçekleşti. Böylelikle, evren genişlemeye başladı. Bu genişleme, bugünkü evrenin şekillenmesini ve oluşumunu sağlamıştır. Kara delikler, evrende büyük kütlelere sahip olan ve yoğun çekim kuvveti ile karakterize edilen yapılar olarak bilinir. Uzayın dokusunu eğerek, çevrelerindeki maddeyi ve ışığı bile yakalayan güçlü bir çekim kuşağına sahiptir. Bununla birlikte, bu konu, bugün aktif bir araştırma alanıdır ve tam olarak anlaşılmamıştır.
Bazı teoriler, kara deliklerin evrenin genişlemesini yavaşlatabileceğini, hatta durdurabileceğini öne sürmektedir. Kara deliklerin çekim etkisi, galaksilerin bir arada tutulmasını sağlayan karanlık madde ve karanlık enerji ile ilişkilendirilir. Kara delikler, yakınındaki maddeyi çekerek çevredeki uzayın genişlemesini yavaşlatabilir veya durdurabilir. Öte yandan, kara deliklerin kendi büyüklüklerine ve özelliklerine bağlı olarak evrenin genişlemesini nasıl etkilediği konusunda farklı teoriler vardır. Örneğin, süperkütleli kara deliklerin evrenin genişlemesini hızlandırabileceği düşünülmektedir. Bu olay, kara deliklerin çevrelerindeki maddeyi çekerek enerji salmaları ve bu enerjinin evrenin genişlemesini hızlandırıcı etkiye sahip olmasıyla açıklanmaktadır. Ayrıca, kara deliklerin etkisi, evrenin erken evrelerindeki yoğunluk flüktüasyonları ve yapı oluşumları üzerinde de rol oynayabilir. Kara deliklerin yerçekimi çekimleri, madde ve enerjinin yoğunlaşmasını sağlayarak, galaksilerin ve galaksi kümelerinin oluşumunu etkileyebilir. Kara deliklerin genişleme üzerindeki etkisi hakkında daha fazla bilgi edinmek için gözlemler ve simülasyonlar kullanılmaktadır. Uzay teleskopları ve büyük veri analizi teknikleri, evrenin genişlemesi ve kara deliklerin dağılımı arasındaki ilişkiyi daha iyi anlamamıza yardımcı olmaktadır. Şimdi, kara deliklerin uzay ve zaman ile nasıl bir bağlantısı olduğunu inceleyelim. Uzay ve zaman kavramları, fiziksel dünyayı anlamak ve tanımlamak için temel olan iki önemli kavramdır. Uzay, cisimlerin var olduğu, hareket ettiği ve konumlandığı bir mekanı ifade eder. Uzay ve zaman, fiziksel olayların yerini ve zamanını belirlemek için kullanılan koordinat sistemlerini ve matematiksel ifadeleri içerir. Albert Einstein'ın genel görelilik teorisi, uzay ve zamanın birbirleriyle etkileşim içinde olduğunu ve kütleli objelerin uzay ve zamanın eğriliğine neden olduğunu öne sürer. Kara delikler de bu teoriye dayanarak uzay ve zamanın en yoğun ve eğrildiği noktalardır. Kara delikler, bir yıldızın kendi kütle çekimi kuvveti tarafından çökmesi sonucunda oluşan bölgedir. Bir kara delik, o kadar büyük bir kütle yoğunluğuna sahiptir ki, çevresindeki uzayı, derinlemesine eğip bükerek, zamanın ve ışığın normal akışını değiştirir. Kara deliklerin içinde bir noktaya ulaşmanın imkansız olduğu düşünülmektedir. Bu nokta, kara deliklerin merkezinde bulunan ve kütle çekimi kuvvetinin sonsuz hale geldiği bir bölgedir. Çekirdek veya singularite olarak adlandırılır. Kara deliklerin çevresindeki uzayın eğriliği, ışığın doğrusal olarak ilerlemesini engeller. Bu nedenle kara deliklerin bir olay ufkuna sahip olduğu düşünülür. Olay ufkunun içine giren bir şey, kara deliğe düşer ve artık geri dönemez. Olay ufkunun yarıçapı, kara deliklerin kütlelerine bağlı olarak değişir. Bu dev yapıların varlığı ve özellikleri, genel görelilik teorisi ve kara deliklerin radyasyonu üzerine yapılan çalışmalarla daha iyi anlaşılmıştır. Stephen Hawking'in öncülük ettiği çalışmalar, kara deliklerin ışınım yaydığını ve bu ışınımın zamanla kara delikleri küçültebileceğini ortaya koymuştur. Bu duruma Hawking radyasyonu denir. Kara delikler, evrenin doğası, zamanın akışı, uzayın eğriliği gibi temel fiziksel kavramları ve evrenin genişleme sürecini anlamamıza yardımcı olurlar. Kara deliklerin uzay ve zaman üzerindeki etkisi, zamanda büyük bir eğrilenme ve uzayın bükülmesiyle sonuçlanır. Bu durum, zamanın daha yavaş ilerlediği ve ışığın büküldüğü anlamına gelir. Kara deliklerin çekim kuvveti o kadar güçlüdür ki, ışığın bile kaçamayacağı bir çekim kuyusu oluştururlar. Bu olay, kara deliklerin çevresindeki uzayın karanlık ve gizemli olmasına yol açar. Bu nedenle kara delik olarak adlandırılırlar. Kara deliklerin varlığı, kozmoloji alanında büyük bir merak ve keşif kaynağı olmuştur. Evrende birçok farklı boyutta ve kütleden kara deliklerin olabileceği düşünülmektedir. Süperkütleli kara delikler, galaksilerin merkezlerinde bulunan büyük kara deliklerdir. Galaksi oluşumu ve evriminde önemli bir rol oynarlar. Küçük kara delikler ise, yıldızların çökmesi sonucu oluşan ve daha küçük boyutlara sahip olan kara deliklerdir.
Astronomlar ve astrofizikçiler, kara deliklerin oluşumu, büyüklüğü, etkileri ve evrensel süreçler üzerindeki etkisi hakkında daha fazla bilgi edinmek için gözlemler, simülasyonlar ve matematiksel modellemeler kullanmaktadır. Şimdi, Schwarzschild yarıçapı hakkında konuşalım. Schwarzschild yarıçapı, kara deliklerin temel özelliklerinden biridir. Bu yarıçap, bir cismin kütle yoğunluğunun, çekim kuvvetinin kurtuluş hızına eşit olduğu noktayı ifade eder. Alman fizikçi Karl Schwarzschild tarafından 1916 yılında bulunan bu kavram, genel görelilik teorisinde önemli bir rol oynar. Genel görelilik teorisine göre, bir cismin kütle çekim kuvveti, uzay ve zaman dokusunu eğip bükerek, çevresindeki cisimlerin yolunu değiştirir. Eğer bir cismin kütle yoğunluğu belirli bir noktada o kadar büyükse ki, kurtuluş hızının, ışık hızına eşit olduğu bir nokta oluşursa, bu nokta, Schwarzschild yarıçapı olarak adlandırılır. Schwarzschild yarıçapı, kara deliklerin olay ufku olarak da bilinen sınırlayıcı bölgesinin yarıçapını tanımlar. Olay ufkunun içine giren herhangi bir şey, artık kara delikten kaçamaz. Olay ufkunun yarıçapı, kara deliklerin kütlelerine bağlı olarak değişir. Bir cismin Schwarzschild yarıçapının içine düşmesi durumunda, o cisim için artık hiçbir çıkış yolu yoktur. Cisim, kara delik tarafından emilir. Kara deliklerin özelliklerini belirlerken önemli bir parametredir. Bir cismin Schwarzschild yarıçapından daha küçük bir yarıçapa sahip olması durumunda, o cisim, bir kara delik olarak kabul edilir. Schwarzschild yarıçapı, kara deliklerin boyutunu ve kara delik oluşumu sürecini anlamamıza yardımcı olur. Kara delikler, Schwarzschild yarıçapının içine düşen madde ve enerjiyi etkileyen, güçlü bir çekim kuvvetine sahiptir. Bu çekim kuvveti, uzay ve zaman dokusunu eğip bükerek, zamanın yavaşladığı ve ışığın büküldüğü bir ortam yaratır. Bu nedenle, Schwarzschild yarıçapı, kara deliklerin etkileyici ve gizemli özelliklerinden biri olarak kabul edilir. Bu gizemli yapıların derinliklerine inmek ve evrendeki en yoğun ve gizemli bölgelerden biri olan kara delikleri anlamak için önemli bir parametredir. Schwarzschild yarıçapı, aynı zamanda kara deliklerin oluşumunu da etkiler. Bir yıldızın son evrelerinde, yıldızın içerisindeki nükleer reaksiyonlar sona erer ve yerçekimi kuvveti, yıldızın kendi kütlesini sıkıştırmaya başlar. Eğer yıldızın kütle yoğunluğu, Schwarzschild yarıçapını aşarsa, yıldız çökerek bir kara delik oluşur. Bu süreçte, yıldızın dış tabakaları patlar ve iç kısımda yoğunlaşma gerçekleşir. Böylece Schwarzschild yarıçapının içinde kalan bölgede yoğun bir kütle noktası olan bir singularite ortaya çıkar. Bu olgu, aynı zamanda, kara deliklerin olay ufkunu belirlemektedir. Olay ufkunun yarıçapı, Schwarzschild yarıçapının 2 katına eşittir. Olay ufkunun içine düşen ışık veya madde, artık kara delikten kaçamaz ve geri dönüşü olmayan bir şekilde kara delik tarafından emilir. Bir kara delik çevresinde, çekim kuvveti o kadar güçlüdür ki, ışık bile kaçamaz. Bu nedenle kara delikler, ışığın emildiği ve hiçbir şeyin ondan kaçamadığı bir çekim kuyusu oluştururlar. Bu etkiye kara cisim ışıması denir. Kara cisim ışıması, kara deliklerin çevresindeki uzayın karanlık ve gizemli olmasına neden olur, ayrıca zamanın akışını da etkiler. Kara deliklerin çekim kuvveti nedeniyle zamanın daha yavaş ilerlediği bir bölge oluşur. Bu etki, zamanın kara delik çevresinde durduğu veya geriye doğru akabileceği anlamına gelmez. Ancak, zamanın orada farklı bir hızla ilerlediği anlamına gelir. Bu fenomen, zaman eğriliği olarak adlandırılır. Kara delikler, yakınlarındaki maddenin etkisiyle de ilginç olaylara yol açabilir. Eğer bir yıldız, kara delikle etkileşime geçerse, maddenin bir kısmı kara delik tarafından emilir ve geri kalanı da yüksek enerjili parçacıklar şeklinde dışarı fırlar. Bu süreç, akrezyon diskleri olarak adlandırılan, parlak ve sıcak maddelerin kara delik etrafında döndüğü disk şeklinde oluşumlara yol açar. Akrezyon diskleri, kara deliklerin etrafında gözlemlenen, parlak ve enerjik gökadaların kaynağı olabilir. Süperkütleli kara delikler, galaksilerin merkezinde bulunurlar ve etraflarındaki maddeyi çekerler. Kara deliklerin, evrende madde transferi, enerji transferi ve kara madde gibi gizemli kavramlarla ilişkili olduğu düşünülmektedir.
Kara deliklerin evrendeki rolünü ve etkilerini daha iyi anlamak için gözlemler, simülasyonlar ve teorik çalışmalar devam etmektedir. Büyük teleskoplar ve uzay araçları kara deliklerin varlığını doğrulamak ve özelliklerini incelemek için kullanılmaktadır. Aynı zamanda genel görelilik ve kuantum fiziği gibi teorik konular üzerindeki araştırmalar kara deliklerin doğasını daha iyi anlamamıza yardımcı olmaktadır. Özellikle kara deliklerin kuantum mekaniği ile nasıl etkileşime girdiği ve kara deliklerin bilgi korunumu gibi temel fiziksel prensiplerle uyumlu olup olmadığı konuları bugün aktif olarak araştırılmaktadır. Bir diğer ilgi çekici konu ise kara deliklerin birleşmesidir. İki kara delik, genellikle büyük kütleli yıldızların süpernova patlaması sonucu oluşurlar ve zamanla birbirlerine yaklaşarak birleşirler. Şimdi çok önemli bir konu olan genel görelilik teorisinin kara delikler ile ilgisini konuşalım. Genel görelilik teorisi, Albert Einstein tarafından geliştirilen ve gravitasyonun uzay ve zamanın eğrilmesinden kaynaklandığını açıklayan bir fizik teorisidir. Bu teori, kara deliklerin varlığını ve davranışını anlamamızda temel bir rol oynamaktadır. Genel görelilik teorisine göre, kütle, uzay ve zamanı bükerek, onu kavisli bir geometriye dönüştürür. Bu kavisli uzay-zaman, kara delik etrafında hareket eden nesnelerin yollarını belirler ve yerçekimini açıklar. Kara deliklerin en önemli özelliklerinden biri olan olay ufkunu da, genel görelilik teorisi açıklar. Olay ufkunun içine düşen herhangi bir şey, kara delik tarafından emilir ve bir daha çıkamaz. Olay ufkunun yarıçapı, kara delik kütle ve boyutuna bağlı olarak belirlenir. Olay ufkunun içindeki madde ve enerji, kara delik merkezine doğru ilerler ve yoğunlaşır. Genel görelilik teorisi, kara deliklerin çevresinde zamanın nasıl değiştiğini de açıklar. Kara deliklerin çekim kuvveti nedeniyle zaman daha yavaş ilerler. Bu etki, zamanın eğriliği olarak adlandırılır. Kara delik çevresindeki zamanın yavaşlaması, kara delikten uzaklaşıldıkça normale döner. Genel görelilik teorisi, kara deliklerin etrafında dönen maddelerin oluşturduğu akrezyon disklerini de açıklar. Kara delik çevresinde dönen madde, sürtünme ve çarpışmalar sonucu yüksek enerjili ışınlar ve parçacıklar yayabilir. Bu süreç, kara deliklerin parlak ve enerjik fenomenlere neden olmasını açıklar. Kara deliklerin genel görelilik teorisi ile ilişkisi, bu teorinin temel prensipleri ve denklemleri kullanılarak kara deliklerin davranışı, etkileri ve evrimi hakkında teorik tahminlerde bulunulmasını sağlar. Gözlemler ve deneyler, genel görelilik teorisinin kara delikleri başarıyla açıkladığını doğrulamaktadır. Ancak, kuantum mekaniği ile genel görelilik teorisi arasındaki uyumsuzluk, kara deliklerin kuantum alanında nasıl davrandığı konusunda bugün çalışmaların sürdüğü bir alandır. Bir diğer önemli konu olan olay ufku kavramını açıklayalım. Olay ufkunun anlamı, kara deliklerin en dış sınırlarını belirleyen ve çevresindeki olayları etkileyen bir kavramdır. Olay ufkunun içine düşen herhangi bir şey, artık kara delikten kaçamaz ve sonsuza kadar kara delik içinde kalır. Olay ufkunu daha iyi anlamak için, öncelikle kara deliklerin genel yapısını anlamak önemlidir. Kara delikler, olağanüstü yoğun bir kütle yoğunluğuna sahip olduğundan, uzay ve zamanı derinlemesine kıvırır. Bu kıvrılmış uzay zaman, kara delik etrafında hareket eden nesnelerin yollarını belirler. Olay ufkunun yarıçapı, kara delik kütle ve boyutuna bağlı olarak belirlenir. Olay ufkunu geçmek için gereken hız ışık hızından büyük olmalıdır. Ancak, ışık hızını aşmak mümkün olmadığından, hiçbir şey olay ufkunu geçemez. Bu nedenle, olay ufkusu kara deliklerin dış sınırlarını oluşturur ve kara deliklerin etkisinden kaçışın imkansız olduğu bir bölgeyi tanımlar. Olay ufkunu geçmek ve kara delik içindeki olayları incelemek, şu anda teknik olarak mümkün değildir. Kara deliklerde olay ufkunun matematiksel hesaplamaları, genel görelilik teorisi çerçevesinde gerçekleştirilir. Olay ufkunun matematiksel hesaplamaları için kullanılan en yaygın yöntem, Schwarzschild metrine dayanmaktadır. Schwarzschild metri, bir kara delik çevresindeki uzay ve zamanın eğriliğini tanımlayan bir metrik denklemidir. Bu metrik, bir kara delik çevresindeki uzay ve zamanın eğriliğini ve olay ufku gibi özellikleri hesaplamak için kullanılır.
matematiksel hesaplamalar, genellikle diferansiyel geometri ve tensör hesaplamalarını içerir. Kara deliklerde olay ufku hesaplamaları genellikle Schwarzschild yarıçapıyla ilişkilendirilir. Eğer bir cismin yoğunluğu Schwarzschild yarıçapının içine düşerse, bu cisim bir kara delik olarak kabul edilir ve olay ufku oluşur. Ancak, kara deliklerin içerisindeki fenomenleri tam olarak anlamak ve hesaplamak için daha karmaşık matematiksel modeller ve yöntemler gerekebilir. Kara deliklerin oluşumu, büyük kütleli yıldızların evrim süreciyle yakından ilişkilidir. Gelin, kara deliklerin oluşumu ve yıldızların yaşam döngüsü hakkında konuşalım. Bir yıldızın yaşam döngüsü, içerisindeki hidrojenin helyum haline dönüşmesiyle başlar. Bu dönüşüm, nükleer füzyon reaksiyonları sonucunda gerçekleşir. Yıldızda devasa miktarda enerji üretilir. Ancak, bir yıldızın içerisindeki hidrojenin tükenmesiyle bu füzyon reaksiyonları durur ve yıldızın dengesi bozulur. Büyük kütleli yıldızlar, hidrojenin tükenmesiyle birlikte helyumun füzyonunu gerçekleştirmeye başlar. Helyumun füzyonu, daha yüksek sıcaklık ve basınç gerektirdiği için yıldızın merkezindeki koşullar daha da yoğunlaşır. Helyumun tükenmesiyle birlikte daha ağır elementlerin füzyonu da gerçekleşir. Bu süreç devam eder. Ancak büyük kütleli yıldızlar için bu süreç sonsuz değildir. Çünkü yıldızın içerisindeki nükleer reaksiyonlarla enerji üretimi devam ederken, yıldızın kendi kütle çekimi de sürekli olarak içeri doğru bir basınç uygular. Bu basınç, yıldızın içerisindeki atomların bir arada kalmasını sağlar. Ancak hidrojen ve helyumun tükenmesiyle birlikte bu basınç azalmaya başlar. Bir noktada yıldızın içerisindeki kütle çekimi basıncı, nükleer reaksiyonlardan gelen enerji basıncını dengeleyemez hale gelir. Bu durumda yıldızın çekirdeği çökmeye başlar. Çökme süreci sırasında yıldızın dış katmanları patlar. Böylelikle devasa bir süpernova patlaması meydana gelir. Süpernova patlaması, yıldızın enerjisinin büyük bir kısmını uzaya saçarak evrende enerji, ışık ve elementlerin yayılmasına neden olur. Süpernova patlamasının ardından geriye kalan çekirdek büyük bir yoğunluğa sahip olur. Eğer yıldızın kütlesi 3 ila 20 güneş kütlesi arasında ise bu çekirdek bir nötron yıldızı olarak adlandırılır. Nötron yıldızları son derece yoğun ve küçük objelerdir. Bir çay kaşığı nötron yıldığı milyarlarca ton ağırlığa sahip olabilir. Eğer yıldızın kütlesi 20 güneş kütlesinden daha büyükse, çekirdek o kadar yoğunlaşır ki nötron yıldızının bile direncini aşar ve çekirdek bir kara delik haline dönüşür. Bu süreçte çekirdek, yoğunluk ve kütle çekimi ile belirlenen bir sınıra ulaşır. Bu sınıra Schwarzschild yarıçapı denir. Kara deliklerin oluşumu sırasında Schwarzschild yarıçapını aşan çekirdek olay ufkunu oluşturur. Olay ufkusu, kara deliklerin dış sınırlarını belirleyen ve çevresindeki olayları etkileyen bir kavramdır. Olay ufkunun içine düşen herhangi bir şey artık kara delikten kaçamaz ve sonsuza kadar kara delik içinde kalır. Kara deliklerin özellikleri arasında kütle, elektrik yükü ve açısal momentum bulunur. Kütle, kara deliklerin en temel özelliğidir. Bu dev yapılar, büyük kütlelere sahip olabilirler. Elektrik yükü, kara deliklerin etrafındaki madde ve enerjinin dağılımına bağlı olarak değişebilir. Açısal momentum ise, kara deliklerin dönme hızını ve eksenel simetrisini belirler. Ayrıca, kara deliklerin çekim kuvveti, yıldızların evrim sürecini ve galaksilerin oluşumunu etkiler. Kara delikler, yakınındaki maddeleri çekerek büyüyebilir. Bu süreç, galaksilerin merkezinde süperkütleli kara deliklerin oluşmasına yol açar. Bu süperkütleli kara delikler, galaktik yapıları şekillendirir ve galaksilerin evrimini etkiler. Kara delikler, sonsuz uzayın gizemli ve etkileyici unsurlarından biridir. İnsanlığın sonsuz uzaydaki gelişimi, bir dönüm noktası olarak kabul edilebilir. Uzay keşifleri ve teknolojik ilerlemeler sayesinde insanlık, evrenin derinliklerine doğru adım atmış ve daha önce hayal bile edilemeyen sınırları aşmıştır. Kara delikler, sonsuz uzayın gizemli ve etkileyici unsurlarından biridir.
Yapılan araştırmalar ve gözlemler, insanlığın sonsuz uzaydaki birçok sorusuna cevap vermiştir. Fakat cevap bulmayan daha pek çok soru bulunmaktadır. Yine de yakın gelecekte insanlık yıldız sistemlerine ve yeni gezegenlere yayılacaktır. Kara Delikler belgeselinin ikinci bölümü izlemek ve daha fazla bilimsel içeriğe erişmek için Bilim Peşinde kanalına abone olmayı unutmayınız.